Эфирге сахасыра информационный берени көрегот бучаска. Өлөнүрүскө муз билгелемидин курдук кемигер хамсаат олтон көрөрүстөр сорох сиринен былырыңы таагар эрделетилер. Ыымый ортолон республикага үрүң илгени астаахын тетимирте. Тесиргер омук тылын математика, физика, химия онна алын класс учуталлары дийбеттер. Линский районун келим жугуруна диспетчерский хлуспата хетиндерден бүгүн үстүү частах тургунан Линский коротыгар муз тохту-тохту хойуту густар у түй часу стауан 2 сантиметр блинне. Блогер кутталлах кирбейтін хинчы түйтсі суан сантиметр боллағына, эти частах көддерінен 907 сантиметр кәтіңнехер. Муруяға батамайга соғыру нюяға муз хамсата, тұруптаға ортына харғасы дәхті густар у тахма кутталла хуық. Отан кин коротанынан өлеуінер үс муға ғымен 13-16 күндергер барары күтілдер. Уровень воды на данный час у нас составляет 907 сантиметров, то есть это достаточно ниже критической нормы. Поэтому население мы рекомендуем не паниковать, тревоги пока никакой нет. Все находится под контролем, у нас работает, также продолжает работать рабочая группа. Бүгүн көп нелегиттен 5 километр тейтчи алдан өрүс участогар дәлбит әптерер үлені ұйтар суғал бөлөхүлләте былырын манна қары тақсыбыта эти төмігер уқытталлах кербейіне ахары бар бұдан нелег қалаңғыл оқандығым сағалабыта. Оның білеген дәлбит әптері бұлан бұғытынан барар офсайынан бұйыл түрдіңтен тақсы сірге тұстақ үлі ұтылдыға. Өлеуіне оны алдын үрістіріп сылырғыр сыдыру салдан ұлығығар қалаңым сағылен сөпті қалтын әлінелі ақпуым бар. Бұны әліктерге жону бұстақ кемінгел ордыр 9 жиы от, сөйіні қайыр 16 әсір бәлімненне. Бұлырын ұға бар бұт чәректейін әлігер қақыры денсерге сөйілері тұтар саңа қатчақын ұғылынна. Қаз бейдін әлікке ұтын тағымын кәмәддергі тропостыр балылар, қалан кәмігер ұғыты себәхі контролдур, ағынан елінен қатчыр үлі ұйтылан, ұсалданнар толыру бәлімне қолырылыр. Отын бүлі өріс мұға сұнтар нүрба ұлыстарын сірінен ағар, алыра кірбейте нүрба қоратанынан білетінер. Утағыма құтталы өскеппет, мұз өйе кірбейте сұнтар кересте анатынан ағар, чугастағы күндерге өйе бүлі, бүлі үчастығар өріс қамсыры көйтілдер. Онтан амма рүске амма гидропосанынан утағыма әтті үй сүрбет 2 сантиметр кәтіңнесті мұз өйе кірбейте болығырны хелегер, онтан алыра кірбейте амма районынан асты. Білген мұз седақты күстар, уылар күттала суғыр сердергер, жон хаджара бабуларын тұғынан аналқамығы есәрдер, етенне ұнақ сүйе үйге чуға хабатын тұғығар қағайтарға өйді түйлеті ғытылар. Тұратта керер жақтар бітін көрігі істебет. Солы ұраға білінгі тұрғына неме әдәңгі қатының арынан тұраш құтталлақ кілбейге дейерек. Бүгінден кәттің бәға ә, мәрінің кәрінің өрілі әбіт амма дейін өз немірдәк оперативный группа қоракқа бар бұттара өлелерін түміктен. Өнеске білген отым мұға әдәк, бұяғы ұды таққан әді берекке қалар бұт мұстарын қомуенер, Оңғытыларынан ұстатшыларға мәріқтәғін әрі табараш. Саха сырын үрінен көміл мұға көтөгілден өрі солы сабылын аян сыры ұстығырды. Май брахниктарын кәнне жоқуызға елдері бәсті аққанғала соту қайсқаларынан ғыджар 20 саната 2 тіхінші сол көбай кетіңдесті. Бұ сүрін түрі өтінен судналар әргер біттірі ұматық санатөр дәбіті болы. Елизавета Василева халқыр. Білеген кейін қораткытылығар сүрбі салғын олбақтағы суында онына тағағы кейіні тәңгет еркіқтағы 5 аэробот үлелер. Сотыру мұстырғыттан көрін суындыналарға 9 кейіндуғар 5-6-лыры кейін олардыр болуқтара, маны тәңге тағағы ағы сүз келеттен 600 кедері түәректірі. Жоны ғияты, бейв основном үлебіт тетек ғұрысқа әлебіт. Кәжі предприниматель бәте договордах, бәте бизналам по договору тағастағар. Мұз қойудық ағар кәмігер сылай, ирбістірілелері ағаяқ күнгі тоқтур, манды күтігенге үрі боларын күрдік жану вертолеттар тағықтыра. Онтан білінгіте ұсалдан барағынығы рапторуныға екі тұхынчы кемеғі ұқсыл көбайға вертолет көтір. Онтан аммаға дері самолетінан екен ғар тұхынчыға аянығы қасөп. Сол хавулах беремете бидде да варан королектин, а таа ги бијена најакта хади утам. Самолетот енгато не ни бидде да тутан королект. Сената тоа тоа хена лах пај бахла. Каде улхан надалах калгала гараки варан кадер улоги хенду.
Аспытайтын транспорт министерстве вета солгу югу хачық тұртуынан жағылы тағарбыта. Ол ең тұстағы лөхеттер сол күзгал жаматын тұхығар, умнас әлеуқыме амма федеральный трассаларға ұяғынды контролдур үлені ұталар. Техника мошнаға күйе әлбән сол адысыты өгіс болла. Онан ете сол шөй ұғынлық шөйдік тұрын тұхығар бұл адел онылдер. Маны сәрге бүлі федеральный солға 2 сайыны кәмгелелер пантон мосталары тұтуақтыра. Ол күрдігманның мосталары түйкен онна чығай бату бөрістерінің өе 5 сайын 10 күніптен тұтан сағылы ұқтыра. Елизавета Василева, Юрий Осипов, Джулысын Акентияв, Саға телевиденеті, Джекускай. Москваға Россияны Япония губернатордарын себетін мұнияға баратурар, манна 2 регион отут керенге бағылыға күттір. Кенлер орталырға Райсы Николаев әмия бар, оттан мұнияққа орта оны жоғыз бизнес, инновационы технология сайдытын, культура оны спорт әйгетігер атастығылары үті тула кәпсет яқтыра, әтене сақа сіріңгітті кәдір түгер біргөлілігі қығаны мен жүлі яқтыра. Россияны Япония губернатордарын маны қабанына қырсы хүті амбастан ұтылар, оның бұ өріттер күттігі сөйлерігер интерес ұлағанын көддірір. Оттон форум кемеге Райсы Николаев Татори префектура губернаторын күтті көрсен инфраструктурный проекторға күтті туғынан кепсетті. Айылға хуқтан қатасқы үйті тұту сағылынна. Нәхілек сөйгілі ағыста ағылы сылдағы сору күтолырыр біге әрілі ақтыр әрі кәкке қағылға қарер. Бүгін біге корреспондент Екатерина Мосова месте тетен үліләді. Күн сарға сарғыла тұрымдата да Аканешник автор сүйуақтарын үрдігір. Төгірік түрден сұлысата кенлер сүйуіттен илейлерін арар баттыр. Қойы үйт әмісет барыта бейкене үрдіттен, өсі ордырынан үст тонна үрігілгені тұттаран қарақта арналылар. Әлбәқ үттағы үші, деті 16 литріні берір сайын, 16. Атын әдерін ақтары деті 10-10 литріні берілер күнге. Аканешник автор туары мостақтарын жоғдай көлге ұлыталар. Олар әрі әбі білгенері мендәрігер күхінің қам тоңон уалан күнге тонна аңары ұғыну үлібінен баған ұлытабын ден қағайын айманар. Айығылы ғатан олар бар әтебіне. Үшөй ұлақ әрге аңа деті тұтан берін білін дану 10 жыл десі. Әті үйті оңыры түсіпі кейден бағылақ бұттан. Қылыват болды бұла. Құтырым етті бұл совхозның бұл көлтәгір олар ашылыр. Бары әстілер келеді. Жәбілін 4-5 үйіл манна бұл көлге ұлатыр. Ұрыт көлге ұғыну тұрбанан өрістен сүйірдер болан үй бұтчары әтем. 5 сылағыта үлі востоғыттан жә әрей мәй. Маныға олықтуақ бұлас түгі жағанар. Бүгін күнгі бюджетке бақа қатшы көрілі бәкет ұрға мұй ұғын. Үнтағынан нәрсе бүй проблема табарден. Чүгастағын оны үтілінің барытын нұтшылы тақына системіні көрімет. Тұқыда тақпытына әйілгеттен үлі бағыр сағылымды. Отчытығар күхалға сен бір салғыңға янар. Онтан қатас күрдік бөдің нәйлекке білгін бары суыға. Алту өнші ғыл қайысы тұтар. Кенлер күхіңі тұқты бұл кәнне үлетін сөргіп бүт, үй тұтар бұңға терей біттірі өнші қонды. Білген сірке ғора әлік болан ұнағы үйте ағаны кейлі әлік, оның қатастар күнге 300 литрі үйті соғы топ қалылар, оны күн өрі-үрі жүгізгайдағы үйт соботығар ұйталылар. Саян ақсын қатастар сұрықтарын көғаралылар, етір әрі ұд ебет мұғағар, аны меркурий системаға бұл күтші қолбану мұхай бұд. Білген үйт соғы топ қалылырғал, күн ақсын электронный көріңінен отчет тоқтағы. Күнәй Меркурийге кейін сен бір кенген интернет таматтар, логин, пароль, электронный почта олық кенерге соқ. Субсидия тұт 5 көбай, солярка 6-16 көбай, оны кенерінде канализ, оны Меркурий интернеттің әркіқтар олық қоқ. Ирдебіл әржиеғе интернет мөлтіғы, жиңіғе сөйлі ағыл әбі дұқуы тақсыр суылым, үрігілге болылығам. Маңы дағатан әттіққа республикаға сылдағы үйт бұлағына 266 тонынан бүгінге қалан ер. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Қатас, Чекускай. Тесергер омуқтылын математика, физика, химия оны алын кластар ұшыталары тибеттір. Бұ қалғаны Қотығулу Ленге Федеральный университет педагогической институты бұғарыр сұрықтақ. Институт бұйылғыттан республикатаға үйерек министерстветін күтті біргөлілігін, жоғыз комплекта қосқолылар ұратыларын ұшыттан үйерек тегін сегілер ұтыға. Сарғана Федорова кәпсір.
Тесерин қас бирдес кулатыгар чопчу, қанық специалист, қас учутал дейбеді. Маны педагогический институт бұхарарғы сұрынна. Бұ кетен көрі учуталары бир чопчу лусқа, осколаға адрестан білімнерге көмі болуқтақ. Виктория Бурнашова уэрағын бұйыл бітерер. Кені ұрақ қоту момаға информатика чуталынан үлелі барарға бұхарынан сылжыр. Бұл ана үгіз, онтон бірі момаға бұрайық тәрі. Мен қоту барамын әрсілгі үлелер баланнақпын. Мамаға барар-бар, бәйім бағауынан проект оңыр бұдым развитие цифровой грамотности населения Момского района ен, расширенный курс ен, оно уже госуслуги тұттарға, мобильные, онлайн-банк, Сбербанк ендені, қайдақ надежный пароль тұрырарға еген юретовін. Сылақсын 500 чосту жон педагогический институту бітерен учутал әдетін бағылыр. Онтон тоғуған бұрыған выпускник әдетінен үлелі барар. Олда болар республикаға, осколаларға 700 ағыс 100 педагог дейбет. Улахан аңарам тұ сірігер. Онын целевой өрақты әхіне күйірдір сұрық тұрар. Бұл қолыбыра екі ғыланына түтігер мен кәті әхімінен үгіз түріп бітер, онына осколыны бітіретші оғылар етеннік арас целевой программа барын хочу билбеттер әбітеді. Бұл әкелері сүрбіхес күніттен өрхі кер ұлағын кампания өже қай өлетін хағалыр. Бакалавриата түтігер түйет қайынсқанан 12 программа бұйыл, 12 программанан ұлабыт абитуриянлары. Магистратураға 6 программанан ұлабыт, онында әсі 1 программа аспирантура кейіне бар. Күн бүгін республика үрдінен 14 таңар тұғыншаттан тақсы чуытал үлелер. Тұсырегер тұстақ предметтарға ұчуытал тейбет қалғатын бұхарарынеттен институт 2 тұғынша отут сылға дері 2 профиллағы специалистары білімнер бұланнақ. Сырғылана Федорова, Георгий Григорьев, Джакускай. Минирді бір күн қағанда кербет кенені ұғылы бұтсерігер тексиге онан айбаға сұрақты әтлер. Режиссер Любовь Борисова оны сүрін ролы толырайчы Степан Петров бұлын ұлығығар ғымен оныс көнігер көтін тейділер. Тексиге кенені көддірін баран 200 километр тейтші ғытар айбаға тей ғырттылар. Кені ұғылы бұт қайтыр тақсан декорациялары самолету тәр біттір. Онуға құтығы мора салғына да қақсаттыл қар самырда оңағыларлал жаппатақ. Кені сұрақты не тер салағы толыр көрәйчі мұхынна ұстыр бөлің кені ұғылы тұғар күттіс бұт көміріс бүт жоңға мақтал сұрықты. Өйдөбіннік біләқтәрі тұттарда. Итоля, Петро, Аял, Сементик, Улахан-Улахан привет, и ты нагадда, ууу, янды. Сен көрдіңіз. Во, әбек кілдімді. Әбек кілдімді. Айда кейін ағызды. Көп мошынай. Ооо, бәм сұрайын көрім, өкілін тағалар дүрін. Бүтәйір өнді, өтасып. Бүгінгі соның мұтетінне кәтәнге болуын, көрсе оқа дере.